Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Para hadirin wal hadirat, segenap jamaah laki, jamaah bini, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh adat, saq tiang hormati, saq tiang cintai. Beliau niki adalah dengan saq selalu terjalin rasa belas kasih dan juga saq selalu terjalin ilham, yakni sebuah pemahaman terhadap tentu adalah mengenai kebutuhan tiang mriki, kebutuhan dunia maupun kebutuhan akhirat, yakni irham rahim. Tentu mudah-mudahan kita sami hadir leq kedian jelo niki, leq samping sebagai majelis taklim, leq samping juga sebagai majelis zikir, juga tiang pelungguh adalah bertujuan untuk menyambung tali silaturahim. Insya Allah, mudah-mudahan napi pun niat tiang pelinggih, napi pun tujuan tiang pelinggih, napi pun harapan tiang pelinggih, mudah-mudahan tercatat sebagai pelungguh amal ibadah saq teterima serta teredaksi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Para hadirin wal hadirat, maraq kadi saq sampun kesampean Syekh Mukarram Tuan Guru Haji Irham Fahmi Sabaru, bahwa napi pun saq ngiring gawe, napi pun saq ngiring karya, saq pertama jadi modal dasar tiang pelungguh adalah ilmu. Ilmu. Ilmu niki adalah pemberian Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq tiang pelinggih araq dengan cara dua macam. Saq pertama adalah dengan cara kasab, berusaha, berupaya. Dengan cara tiang pelinggih tuntut, dengan cara tiang pelinggih boyaq. Araq juaq ilmu dengan cara wahbiyah, yakni artin teican gratis ilmu siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeqn paye beguru, ndeqn paye berajah, ndeqn paye lalo boyaq. Tiang pelinggih tepemuliaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq banding tebanding isiq makhluk-makhluk saq lainan, baik bangse malaekat, bangse jin, bangse saq lain selain makhluk-makhluk niki, selapuq makhluk-makhluk niki, ye siq tepemuliaq tiang pelinggih adalah ilmu. Ilmu. Walaupun jaq maraq nike, saq teican tiang pelinggih siq Deside Allah Ta'ala ilmu niki adalah sekediq. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Has kediq muq pade beng ilmu seno, ndeq lueq. Berembe kekediq, ndeq tesebutan. Ndeq segelas, ndeq segenceng, ndeq sepanci, ndeq sekarung, ndeq segudang, ndeq sepulau Lombok, ndeq sedunia, ndeq tesebutan. Cuma tesebut entan sekediq. Kembeq? Karena lamun tesebut takaran jumlah, berarti araq entan tiang pelinggih, yaq lalo bait bagian, yaq jari rebutan, sehingga demen jari rebutan ilmu niki, maka ie jari pesiaqan maraq entan saq lain-lain. Maraq entan gabah, ie jari pesiaqan. Kepeng jari pesiaqan, duit karaq jari pesiaqan, kehormatan jari pesiaqan, gengsi pesiaqan, jabatan, kedudukan, selapuq adalah jari pesiaqan. Jabatan umpame. Kodeq jabatan niki, laguq araq saq jabatan kelas RT, araq saq jabatan kelas kadus, araq jabatan kelas kepala desa, araq jabatan kelas camat, jabatan bupati, jabatan gubernur, jabatan presiden. Nah, selapuq niki adalah ie jari pegejuhan, ie jari pesiaqan. Nah, sehingga ilmu niki ndeq tesebut kelasen, ndeq tesebut kelueq, ndeq tesebut ukuran. Ukuran kekediq niki ndeq tesebutan. Sehingga entan saq tesebut sekediq niki adalah niki ie ruen keluas ilmu. Assalamualaikum. Andin ilmu niki tesebut, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila," ai segudang umpame. Muq kebeng keme pade ilmu tie sekediq, ukuran sekediq seno adalah segudang. Maka, demen yaq bis oleq segudang niki, muq ie jari bahan rebutan. Oh, jari rebutan. Laguq kesebutan illa qalila, nenten araq ukuran. Jari sehingga sampai detik niki, sampai jelo niki, ndeq naraq dengan pegejuhan, ndeq naraq dengan pesiaqan ilmu. Malah isiq kanden dengan senun berilmu, ie sebab ndeq meq, ya. Isiq kanden dengan senun bedoe ilmu, ie kanden dengan ndeq mele begejuh. Ndeq dengan sampai jelo niki ya pegejuhan ataupun ya perebutan, ya pesiaqan ilmu. Perbedaan tiang pelinggih kance malaikat. Malaikat niki adalah subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Jadi setiap gerakan, setiap nak bergerak, setiap nak bertugas malaikat, tican tebaraq side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun tiang pelinggih ndeq wah jari sekali. Wah jari sekali laeq. Leq zaman Nabi Adam alaihis salam. Berbeda, "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha." Seluruh aran-aran niki wah ntaq teajah, wah ntaq tebaraq laeq side-side Allah Subhanahu, baik saq yaq araq maupun saq ndeqman araq. Wah ntaq teajah side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perwakilan, ie jari terimaq pertame adalah Nabi Adam alaihis salam. Contoh, ni HP. Laeq, leq taun 2000, ndeqman araq ni. Ndeqman araq taun 2000. Ndeq teman ketaon ape aran. Demen wah araq, ie pun tesebut aran handphone. Tesingkat jari HP. Mun lalo jauh nyentuh Malaysia, be HP, ndeq ngerti dengan Malaysia. HP, ape dengan HP? Ya, handphone. Demen wah araq HP niki tesebut pulsa. Laeq niki ndeq naraq aran pulsa. Senenten man araq niki ndeq man araq tesebut aran pulsa. Laguq demen wah araq HP, araq pulsa, demen wah araq pulsa, araq masa tenggang, demen araq masa tenggang, araq masa aktif. Lain-lain ndeq araq sebut-sebut niki. Barang saya araq 5 tahun, 10 tahun, 11 tahun, 15 tahun, 25 tahun, 30 tahun saya dateng, wah tatu ikanang, wah taq tajah doang, laeq Nabi Adam alaihi salam. Berarti lebih pintar, lebih hebat, lebih bagus, lebih cerdas. Dia lebih sebagai manusia Bani Adam ketimbang makhluk-makhluk lain. Niki keutamaan, kelebihan ilmu. Nah, laguq ie pun araq manfaat, ie pun terbukti araq berkah ilmu niki adalah napi bile bau teamalang. Berarti ie gandengan ilmu adalah tegandengan kance amal. Ilmu amal. Napi fungsin ilmu niki? Ilmu niki ie jari fungsin adalah adeq setiang pengen wikan ketaon bahwa ie jari tande-tande kekuasaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait ie jari tande bahwa tetu-tetun Deside Allah Ta'ala niki adalah wujud araq Deside Allah. Dait, lamun saq sifat adalah keilmuan, ilmu pengetahuan, saq menyangkut masalah hukum matematika, hukum fisika, hukum kimia, hukum-hukum saq lain, baik berbicara masalah ilmu tanah, ilmu aiq, ilmu batu, ilmu pertanian, ilmu saq lain-lain, ataupun ilmu langit, ilmu planet, ilmu bintang gemintang, ilmu galaksi, ilmu napi jage aran tetu taon. Niki adalah membutuhkan pembuktian. Yang putih ini berhubung ataupun yang ini napi aran berhubung pengetahuan tiang pengen adalah harus ngalap bukti. Contoh, dua tambah dua pire jari? Empat. Apakah tiang pelinggih ndeq teperlu bukti, demen tuah kene dua teroboq dua sama dengan empat? Perlu tebukti. Permintaan lain zaman saq tiang masih SD, kesuruq jauq lidi. Dua teroboq dua tegabungang juluq. Hitung, pire jari? Seke, dua, telu, empat. Berarti tetun bahwa demen dua teroboq dua jari empat. Niki adalah harus naraq bukti. Ain ie araq senoq entan saq tetu kenaq. Sesuatu niki araq saq tetu, araq saq kenaq, laguq ndeq perlu, ndeq tebutuh bukti. Ndeq teperlu, ndeq tebutuh bukti, laguq tetu-tetu. Nyate niki laguq pire, ndeq perlu bukti. Contoh, sadu ndentan araq malaekat, ndeq? Wah, beserioq malaekat. Mele buktiang araq malaekat, ndeq? Dah? Mele buktiang entan araq tetu malaekat seno daun, ndeq? Tetu naraq malaekat, laguq ndeq tuah tuntut berembe bukti malaekat seno araq. Sikse kubur tetu naraq taoq ndeq? Surge seno tetu naraq taoq ndeq? Nerake no tetu naraq taoq ndeq? Wah de mele tame nerake? Wah de lalo serioqang nerake? Angkaq de sadu entan araq nerake? Tebaraq de selama. Yang niki adalah tetu laguq ndeq tebutuh bukti. Maka niki adalah ndeq tesebut ilmu. Tetun araq nerake, tetun araq sikse kubur, tetun araq nikmat kubur, tetun araq malaekat, tetun araq surge seno, laguq ndeq teman, ndeq tuah, ya kene mbe bukti. Kembeq? Karena niki ndeq ie ilmu, ndeq tebaran aran ilmu. Nah, biar niki adalah sebagai pelengkap rukun iman. Rukun iman beda kance dengan ilmu segala. Lamun ilmu adalah butuh ke bukti, lamun iman ndeq teperlu bukti. Ie jari buaq ilmu niki adalah amal. Ie pun ini manfaat, ie pun ini berfungsi, ie pun ini berguna, dan ie pun ini pedateng berkah. Ilmu niki adalah napi bilang tiang dulu buaq amalan ilmu. Lamun tede amalan aja, maka ndeq naraq kena. Sebalik kena, sebalik pegawean tede, beramal tiang pelinggih. Laguq ndeq tedasari isiq ilmu, maka pegawean teniki jari sia-sia. Edaq kena, ndeq kena. Contoh, merantan kanak kodeq, saq turut inaq ataupun turut papuq nyeke sembahyang. Kanak kodeq. Umur 2 tahun, umur 3 tahun, lamun nyeke ruku, milu ruku, lamun nyeke sujud, milu sujud, kadang-kadang taek kenjok leq toaq, kadang-kadang taek kenjok leq bungkak. Entan saq ruku, entan saq sujud, kanak kodeq niki ndeq tenaraq upaq. Kembeq? Karena ndeqman tedasari isiq ilmu. Semenuan juaq dengan saq sembahyang. Dengan saq sembahyang. Tiang pelinggih saq sembahyang. Laguq ndeq tuah pelajari ilmu dengan sembahyang. Ndeq tuah pelajari berembe rukun sembahyang. Ndeq tuah pelajari berembe saq batalan sembahyang. Maka entan saq ruku, entan saq sujud, entan saq tokon tahiyat, ndeqman teparan aran sembahyang isiq kanden ndeq tedasari isiq ilmu. Mardudatun la tuqbalu. Dengan saq fa'alimun bi ilmihi, ndeq. Fa'alimun bi ilmihi lam ya'mal mu'adzabun qabla ubadani wa tansaska. Mardudatun la tuqbalu. Yakni pegawean saq ndeq tedasari isiq ilmu, maka pegawean senu adalah jari sia-sia, tetolak leq sisin Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari adeq selaras berarti, saq telu hal niki adeq selaras. Ilmu juluq, ie pun amal, ie pun iman. Dendeq balik. Sampunang tebalik, iman juluq, amal selanjutnya, ie pun terus ilmu, kebalik. Pade maraq dengan saq dowo, mun balik ndeq akah nuleq bawaq, laguq daun nuleq ataq, nuleq bawaq, berarti ndeq naik terus tiup. Malah loas jari. Semenuan juaq dengan saq begawean. Yang petebel, yang lanjutang ataupun yang berbiaran tambah ruen keyakinan, keimanan. Laguq ndeq nuah lalo beguru, ndeq nuah araq ilmu, tau-tau nyelontak nojok amal, niru-niru, maka lueq dengan kepungsaq, bahkan lueq dengan jari jogang. Kembeq? Karena melen betarekat, melen lalu target adalah adeq saq jari yakin, adeq saq ainul yakin, adeq saq hakul yakin, macem-macem. Maka lamun ndeq tedasari juluq isiq ilmu, maka pegawean niki adalah jari sia-sia. Nah, alhamdulillah, tiang pelinggih, walaupun teja sekali dalam seminggu, walaupun teja jarang-jarang bedait, saq penting tiang pelinggih rutin ataupun tetep kendeq tebae ya betelah ataupun kendeq tebae ya bosen untuk menuntut ilmu. Manfaat niki piran termanfaat mulai oleh dunia barzah sampai akhir. Contoh mangkin tecerita bahwa kebeleq pahala tiang pelinggih. Bilang taoq, tete taoq pengajian tecerita tentang pahala. Tete taoq tecerita tentang upaq tiang pelinggih bisa beramal, upaq tiang pelinggih bisa tuntut ilmu, upaq tiang pelinggih bisa ngaji, upaq tiang pelinggih bisa sejam tedong tokon iring para ulama, iring dengan alim. Dan tebales dan tupaq luar biasa. Piran oleh temulai, mangkin niki tiang pelinggih ndeq teman ya tau nikmati ruen keberkah ataupun manfaat pahala saq teican siq Deside Allah Subhanahu. Piran oleh temulai nikmati adalah oleh barzah sampai akhir. Lain lamun tang nike mondok, nike saq mondok. Kadang-kadang ya tentang selat kepeng te, selat-selat kitab. Selete 5.000, 10.000, 4.000, kadang-kadang. Nah, sekali waktu selet doang 4.000, 5.000 selet. Mun lupaq, lupaq dengan tuaq puluk kepeng. Papas sanike ndeq bedoe gati kepeng, mun iseng-iseng te saq lalo boyaq kitab ataupun lalo tengaji, mun ndeq teniken te ndeq bedoe kepeng. Mun tao-tao ie tetemuka. Mun selong-long naraq tu araq sekediq 5.000, araq 10.000. Kemai idap. Paling sugih idap. Cemoh. Kembeq, ndeq tinget piran tengolok. Semenuan juaq ibarat tiang pelinggih saq mangkin niki. Lemaq leq dalem alam barzakh, selong-long dateng mudait ruen pahale saq tejanjiq isiq Deside Allah Subhanahu. Ie taq uning, kadi lueqan kepoloq tole kitab penuh, makaq-makaq kedait muq kecemoh. Semenuan juaq lemaq dengan leq kubur, tiang pelinggih leq kubur, kadi kereng-kereng lalo ngaji, kadi kereng-kereng lalo silaturahim, kadi kereng-kereng lalo tuntut ilmu, kadi kereng-kereng lalo mujalasatul alim. Muq pire kelueq yaq kemah, muq pire kelueq yaq kedait. Laguq penyesalan, tinggal penyesalan. Ndeq tao tulak jari, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas sholihin." Seandainya bau tetunde tulakan gamaq kaji Allah seberat, dunie dendeq sebulan, dendeq seminggu, dendeq sejelo, dendeq sejam. Ajalin qarib, ajalin qarib niki artin adalah sependek-pendek waktu. Sependek-pendek waktu niki ya sedetik, sedetik doang petulak kaji ya Allah, fa asaddaqa wa akum minas. Kaji lueq-lueq, kaji beramal lueq-lueq, kaji bersedekah lueq-lueq, kaji gawe amal soleh. Laguq wah edaq kene. Maka, insya Allah tiang pelinggih, lamun araq ruen lebih rezeki, lamun araq ruen lebih entan tican siq Deside Allah Taala, baik mengeluarkan bangse zakat, infak jage aran, sedekah jage aran, hadiah jage aran, wakaf jage aran. Napi endah hibah ataupun napi endah aran, termasuk leq majelis tiang pelinggih ataupun yayasan saq mangkin niki. Sepung kendeqman dateng penyeselan. Lebih-lebih mudah-mudahan dengan saq wakaf, lebih-lebih dengan saq mauq milu, ya, betolong. Walaupun jaq ajian sekeq paku saq anu niki, mudah-mudahan keterima siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kelebihan-kelebihan rezeki tiang pelinggih niki adalah titipan tipaq dengan lain. Ndeq murni hak tiang pelinggih. Pade paq basen Kiai Haji Afifuddin Muhajir saq niki Situbondo, pire-pire kelueq terimaq te rezeki, belum tentu adalah hak milik ite. Enggaq rezeki saq mutlak berbangse ataupun berupa bende aja adalah saq mutlak milik ite berupa bende niki adalah saq liwat oleh, enggaq. Lamun mauq liwat leq niki jaq ie wah saq mutlak ite ipi. Lamun rezeki saq berupa bende. Lamun yaq masih ndeqman, jaq masih niki tao, ndeq teman belet, jaq masih araq peluang. Bahkan karing yaq lalo demak, karing yaq lalo lop doang, karing yaq lalo daran doang, araq kuase Deside Allah Taala beteriki, karena ndeq ie rezeki enti. Semenuan juaq. Dowe karaq, titipan saq araq, hasil pertanian saq araq, kiriman oleh bije jari. Maka, adeq saq sugulan paling kediq adalah usyur, yakni 10%. Lamun araq rezeki 1.000, sugulan 100 rupiah. Mun araq rezeki te, napi aran? Lamun araq rezeki 100.000, sugulan 10.000. Sebagai bentuk tiang pelungguh bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kaitan kance infak ataupun sedekah. Leq bilang majelis taklim, seluruh jumlah majelis taklim maraq due niki, saq leq Lombok Tengah niki jumlah naraq 430. Araq 430 saq sampun terdaftar. Saq sampun terdaftar. Jumlah niki adeq saq sejalan kance ruen jamaah ataupun ruen perkembangan majelis taklim. Nah, leq majelis-majelis taklim maraq ruen niki, adeq saq dendeq sekedar tiang pelinggih yaq, napi aran yaq, bina jiwa doang. Niki kan pembinaan jiwa, tapi pembinaan raga juga adalah penting. Sampunang tiang pelinggih pengaji dalam jamaah niki, laguq kebutuhan jasmani ndeq terpenuhi. Dalam artian maraq niki, bahwa maraq sekadi saq tesampaiang siq Al-Mukarram Tuan Guru Irham, sampaiang masalah bab zakat, bahwa leq setiap perkumpulan-perkumpulan maraq sekadi ruen pengiringan tiang pelinggih niki, tentu ndaq araq leq antare saq hadir niki, araq saq lebih, araq saq kurang. Araq saq sanget isin lebih, araq juaq sanget isin kurang. Berembe entan tiang pelinggih adeq saq sanget isin lebih niki entun sekediq, saq sanget isin kurang niki taek sekediq. Lebih-lebih ie tebedait adalah leq tengah-tengah. Contoh, leq kance mudah-mudahan selapuq sehat-sehat, nggih. Selapuq sehat. Leq kance saq hadir mangkin niki kan ndeq selapuq adalah mukim Masjid Batu Muli. Araq nu leq niki Moje, araq niki leq Aije, araq nu leq niki leq Karangkendal, araq saq araq leq niki Jago. Masing-masing keadaan pelungguh sami kan ndeq saling wikan, ndeq saling ketaon, terkecuali adalah saq kance akrab. Umpame nie doang kance melinggih, nie doang kance tokoh. Mun ternyate wah due Sabtu ni ndeq taon, angkan ndeq araq hadir, angkan ndeq araq ngaji, mun ternyate adalah sungkan. Saq sungkan niki kendeqne sampe jok puskesmas, dendeqne sampe jok rumah sakit, isiq beli bodrek doang ndeq araq. Nah, sai tanggung jawab niki? Keluarge ndeq araq. Pade taon ndeq tao saling tulung umpame. Nah, niki adalah berembe entan tiang pelungguh saq araq leq majelis taklim niki adalah bau amalan saq aji, bau amalan ilmu saq tajah. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal itsmi wal, saling bantu, saling tolong. Berembe entan te bantu saling tolong, adeq ndaq lalo jangoq sahabat saq sakit, saq wah due Sabtu ndeq mauq ngaji, semen ndaq jauqang yaq 2.000. Semen ndaq amplopang yaq 2.000. Ndeq semen. Paling ndeq ne tebeliang buaq pir sekilo. Mu pire ajin buaq pir saq sekilo? Selae ajin. Selae. Mun masing-masing selapuq tetiang pelinggih niki adalah yaq lalo bejango jok tu ni, mun selae ribu sekeq-sekeq niki, insyaallah burung sakit sehat langsung. Laguq kan masing-masing tiang pelinggih juaq perlu teperhatian. Kembeq karena tiang pelinggih juaq pade temasih oleh laguq berembe entan mangkin adalah ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Nah, ye anu tan wah soloq napi aran kotak amal saq oleq Baznas niki. De telo nenetu, ndeq naraq harge leq pelinggih sami umpame 500.000 niki. Telo. Kembeq akan berharge leq kance tiang pelinggih saq jari jamaah leq majelis taklim niki, lamun araq keluarge, lamun araq warge, lamun araq kance saq jari jamaah niki membutuhkan bantuan. Laun sakit, mude baitang tang KTP, mude baitang tang KK, mude fotoan, tanda tangan beliau, rekomendasi beliau, umpame araq jamaah pengajian ni sakit. Umpame lamun mangkin mubarak, insyaallah jelo Senin lalu tejangok isiq niki leq batur-batur saq leq niki Baznas. Lamun saq araq leq niki gedeng tao, paling lueq entan lito sangon, paling lueq entan lito jangok antare 1.750.000 sampai sejuta. Paling lueq. Lamun tiang pelinggih umpama, dendeq taq sampai ndeq bekeluarga. Bekeluarga, telu semeton, ataupun bepisah, ataupun berinaq sai. Maaf, maaf. Terawat niki leq rumah sakit. Nah, telalo jangon. Pire paling lueq saq telalo jangon? 100, alhamdulillah. Ini 200, alhamdulillah. 300, alhamdulillah. Lamun lebih leq 300 niki, jamun tulis jari utang. Berutang semeton. Saq ndeq terbace, mbe oleq saq umpame saq niki tejauqan ataupun pejangoan niki saq sampai sejuta, sampai sejuta setengah, lamun leq rumah sakit paling lueq niki 3 juta, paling lueq. Dendeq berharap sakit, jadi lamun ndeq sakit, lumayan. Umpame berembe-rembe kesolah rumah sakit, berembe-rembe kesolah dokter, berembe-rembe kehebat saran oat, dendeq tebae seresa sakit. Laguq saq telu niki wajib teaq dait. Wajib teaq dait, ndeq naq burung saq telu niki. Saq pertame ndeq jari toaq, saq kedue pasti teaq sakit, saq ketelu pasti teaq mati. Silaq de pelayu leq saq telu ni mun tao. Nah, ndeq mele toaq aku jaq base. Nah, pelai kan. Sejalan dengan waktu pasti meq jari toaq. Berembe-rembe entan meq jaga kesehatan. Oh, meni entan meq sehat, entan pasti ya udah batuk-batuk. Pasti meq jari sakit. Berembe-rembe entan, walau kuntu fi burujin musyayyadah. Oh, leq balik jelo seno, leq muring jelo niki lain menyebo, adeq saq ndeq mate, pasti meq tulakang siq mati. Nah, karena niki, lamun araq kancen semeton jari sahabat tiang pelinggih. Nah, niki ye kene. Jari sampunang niat terus lemaq, angkaq jaq iye-iye doang niki. Angkaq jaq iye-iye doang niki. Sampunang. Sampun tunas leq beliau, leq Adinda Pak Haji Hamdi, sampun tunas leq pengiringan tiang pelinggih niki araq sekali dalem sesabtu. Kan empat kali ngaji leq niki. Empat Sabtu. Saq sesabtu niki ndeq tunas, adeq saq tedarang luar kotak infak niki. Laun araq catetan niki leq kantor niki bahwa perolehan saq araq leq niki pire jaq mauq. Laun andeq mauq 300.000, umpame ternyate araq jamaah sakit araq due. Ndeq 300.000 yaq tulakang jok niki. Umpame due sakit jamaah, minimal paling kurang saq lalo jangon 75 sampai sejute, berarti pire jari? 2 juta. Pire mauq teleq niki? Mauq araq 300, pire batin jari? Nah, lamun teraos masalah niki. Laguq niki adalah selombok tengah kancen saling bantu, saling rempon. Amalan ruen ilmu pengelajaran tiang pelinggih, ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal itsmi wal. Iye taoq petik ruan samaratul ilm adalah saq tiang pelinggih berembe kemai, berembe kemanis tiang pelinggih misalnya ke amalan ilmu. Ndeq araq dengan alim niki ndeq amalan ilmu, ndeq araq. Lamun araq dengan alim ndeq amalan ilmu, berarti ndeq jari dengan alim. Lamun araq dengan alim ndeq amalan ilmu, berarti dengan niki ndeq tesebut dengan alim. Isiq paran alim karena dengan niki adalah amalan ilmu. Janjin Deside Nabi, "Man alima wa amila bihi, 'allamallahu ma lam ya'lam." Sai-sai ketaon sopoq perkare, yan kodeq, yan beleq, yan berat, yan ringan. Perkare niki, ilmu niki. Mun amalan, penaoq saq sekediq niki, napi lagi naq lueq. Mun amalan ruen ilmu, 'allamallahu ma lam ya'lam, wajib ne tajah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ilmu-ilmu saq ndeqman dait, ilmu-ilmu saq ndeqman aji, ilmu-ilmu saq ndeqman ketaon, wajib ne tajah isiq berkat saq amalan ilmu saq wah mauq perajah. Ceritaang tiang pelinggih mumpaman mangkin kendeq bae mensare lamun ndeqman gaweq sembahyang witir walaupun serakaat. Sekurang-kurang sembahyang witir adalah serakaat. Berulang kali terdengar, berulang kali terima, berulang kali tercerita, tersampaian siq para tuan guru. Kekereng keterima, kekereng terdengar, kekereng terikuti, saq tersampaian siq para tuan guru, mubi pira kekereng tiang pelinggih amalan. Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan secara khusus tipaq Sayyidina Abu Hurairah, "Ya Aba Hurairah, dendeq bae tireng lamun ndeqman gaweq sembahyang sunat witir." Sayyidina Abu Hurairah. Kendeq bae tireng sendeqman gaweq sembahyang sunat witir. Oleh karena niki araq perintah Deside Nabi tipaq Abu Hurairah, Imam Malik bebase bahwa sembahyang witir niki adalah wajib. Sangka Imam Malik jadi wajib sembahyang witir. Karena isiq kepenting. Demen tuah sembahyang Isya berjamaah, romboq isiq dua rakaat sembahyang sunat ba'diyah Isya, romboq malik serakaat isiq sembahyang sunat witir. Nah, mun mensare terus. Mensare sembahyang Isya berjamaah, lamun sembahyang Isya berjamaah pade pahale dengan beribadah setengah malam. Malik teromboq isiq sembahyang witir. Sai-sai gawe sembahyang witir pahale adalah pade pahale dengan saq gawe ibadah setengah malam. Laguq sembahyang Isya berjamaah mun gawe, sembahyang witir mun gawe, muya pun mensare. Tindoq-tindoq masih tegaji siq Deside Allah. Sai silaq leq dunie niki tindoq-tindoq tegaji? Ndeq naraq, terkecuali dia terlebih dahulu bekerja keras, terkecuali dia pelinggih Maha Rahman Rahim Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekedar sembahyang pitu rakaat berarti dalam semalam sebaru niki. Empat rakaat sembahyang Isya, dua rakaat sembahyang sunat ba'diyah Isya, teromboq serakaat sembahyang sunat witir. Iya doang niki amalan, maka tiang pelinggih allamallahu ma lam ya'lam, ya teikuti, teican te ilmu, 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 ilmu saq ndeq teman dait, karena kemuliaan dengan saq mengamalkan ilmu, saq mun mauq, saq mun terima, saq wah mauq endang, oleh bilang majelis, majelis, majelis. Mudah-mudahan diterima siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Terakhir, mangkin niki adalah bulan Safar. Bulan Safar niki, lamun care laeq, ie taoq dengan pinaq bubur beaq. Bulan Muharram ie taoq pinaq bubur putih. Bulan Muharram saq wiq ndeq naraq dengan pinaq bubur putih. Wah, demiaq taoq ndeq? Betul. Nah, mangkin bulan Safar niki, karena ndeqman lalo bulan Safar, masih lueq bulan Safar, mangkin kan tanggal 6 niki jari, tanggal 5. Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu tanggal 6 mangkin. Malam Senin tanggal. Nah, berarti masih karing selae ataupun karing 24. Nah, karing 24 atau karing 23 jelo. Sempatan diriq pelinggih niki mangkin untuk piaq bubur beaq. Ndeq payu beratong jok kita Guru Irham, ya. Pemiaq ando tu khusus untuk mesaq, ando pemiaq khusus untuk diri, peminaq khusus untuk keluarga-keluarga, dengkem-dengkem. Kembeq niki adalah bahasa sindiran, sindiran tetajah isiq para ulama, tetajah isiq para wali. Bubur putih, tiang pelinggih teanjuran temiaq. Ndeq naraq dasar, oleh Deside Nabi ndeq naraq, oleh sahabat ndeq naraq, tabiin, oleh para ulama-ulama tiang pelinggih. Leq Yaman ndeq naraq bubur putih. Ya. Leq tuan dengan naq pinaq bubur putih leq. Laguq tiang pelinggih karena Wali Songo niki adalah bijaksana leq dalam hal cara berdakwah. Maka tesindir-sindir leq dalam bulan Muharram niki ndeq kanggo napi aran, ndeq kanggo ya saling iur lantur, ndeq kanggo ya saling kemering, ndeq kanggo ya saling napi aran, tersakiti, maka tiang pelinggih kelambangan isiq warna putih. Adeq seputih bubur, seputih susu senu, ie keputih ate, ie keputih catetan amal ibadat senu, kendeq bae rusak isiq napi jaq pun juaq. Malah dalam cerite saq araq leq WA niki, Al Habib Sayyid Muhammad bin Alawi Al Maliki, setiap tanggal 1 Muharram basen adalah selalu pinaq susu. Tabarruk adeq semaraq keputih susu niki, ie keputih ate, ie dait kebersih, keputih ruen kertas buku amal catetan selama setahun ke depan. Nah, mun tiang pelinggih, mun paran niki adalah jadi joraqan. Araq tekawi-kawi tie, tekarang-karang. Saq mangkin niki juaq tiang pelinggih anjuran pinaq bubur. Adeq saq kan, adeq saq tetep semangat, adeq saq tetep giat. Kebe? Kayunan napi-napi sing piaq, cuma dendeq kadu gule putih saq kesiuq. Piaq ni siq, adeq saq gule cuma kembe, adeq saq dendeq bae leq dalem bulan Safar niki, ya ini nyelocor salaq ucap, salaq unikanne. Adeq saq manis-manis entan berucap. Manis-manis entan berucap, manis-manis ruen mue, manis-manis ruen senyum. Dendeq camut doang. Adeq saq manis ucapan saq sugul. Kewaq selakihan, Kak, Mas, Kang, Pak, ape, Kang, Abang, Ayah, saya, kewaq, rindu-rindu pahale. Insyaallah, tiban wah ndeq wah tao bekepe-kepe, insyaallah bareh jaq bekepe-kepe. Isiq panggilan manis saq baruq. Lemaq leq bulan Rabiul Awal niki, ie taoq tiang pelinggih pinaq nasi kuning. Coba, mbe uleq dasar niki adalah percampuran antara warna putih dait warna beaq. Pade-pade coba mangkin, warna putih dait warna beaq. Takaran pade, mencampur jari sekeq, pasti jarin adalah kuning. Pasti jarin adalah kuning. Piran tecampur, tecampur adalah di dalam bulan Maulid. Napi araq leq bulan Maulid, nasi kuning. Lamun base Lopang tesebut sekun aran. Sekun unin tesebut leq Lopang. Napi kene sekun niki adalah sayakunu. Ya, naraq. Sayakunu. Sekun niki sayakunu, ya, naraq. Napi ye araq? To leq dalem sekun senu, leq dalem nasi kuning nu araq. Napi araq to dalem? Napi araq to dalem? Manuk. To leq dalem dah tesebut entah. Nane-nane bedait leq jago leq Batu Muli niki rimit gitu atas rimit. Dalem tesebut. Lamun kadu daging sampi ndeq maiq, lamun kadu daging sampi ndeq maiq, kadu daging bembeq ndeq maiq. Enggaq doang manuk panggang senu rimit-rimit ke dalem bekuluk. Kembeq nampun harus manuk, tesindir isiq dengan alim, ndeq manuk laguq manik. Kembeq nampun manik, manik Deside Allah Taala, manik Deside Rasulullah, manik para ulama. Coba serminan, mun ndeq sadu. Berembe entan tekelor nasi kuning? Berembe entan tekelor? Maiq tesuap maraq nasi no. Ya meluntur-luntur, maiq ie ruen dengan yaq suap sapeng nasi kuning no. Berembe entan tejemit adeng-adeng, entan tejemit selo-selo, entan tejemit timaq tejebaras ampoq berompok kali sekediq. Timaq jajake bih, ndeq kembe-kembe, laguq dendeq dokok, laguq suap nasi. Kembeq semenuan juaq, manik Deside Allah Taala, manik Deside Rasulullah, manik para ulama, dendeq lueq-lueq, laguq sekediq-kediq, saq penting tetep. Sekediq-kediq. Tetep slow. Kembeq siq manik endah. Ie jari oat ate, ie jari oat pikiran senege puse, ie jari oat zahir, ie jari oat batin. Penyakit zahir, penyakit batin. Ndeq penyakit batin doang bau selaq isiq Al-Quran. Ndeq penyakit batin doang saq bau selaq isiq hadis. Ndeq penyakit batin doang saq bau selaq isiq kaul ulama. Laguq syamilan kamilan, zahir batin tiang pelinggih teoaq isiq manik Deside Allah Taala, siq manik Deside Nabi, manik para ulama. Maka mangkin niki di dalam bulan Safar, persiapkan diri tiang pelinggih menyongsong, menyambut bulan Maulid Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq kedue, leq dalem bulan Safar niki araq sopoq jelo ndeq teanjurang mesare, ndeq mesare. Lah, lamun niki araq leq Yaman, araq batur seniki Sudan, araq leq Yordan kelaksanaan. Malah, napi lagi leq Jawa, napi lagi leq Lombok, tesebut teparan aran jelo Rebo Tutu, Rebo Bontong, Rebo Tutu. Lamun sampai umur tiang pelinggih leq Rebo Tutu bulan Safar niki, oleq kelemaq sampai biang, dendeq demen sare. Dendeq demen sare. Kembeq, ie taoqn tepentun penyakit 360.000 jumlah penyakit. Ndeq 360, 360.000 penyakit. Ie entun leq Rebo Bontong. Rebo Bontong, Rebo terakhir. Rebo terakhir. Nah, pintar deh lalo siasatin. Ie terkadang lalo ziarah jok dengan alim. Ie terkadang ziarah jok dengan soleh. Ie terkadang ziarah jok dengan toaq. Ie terkadang ziarah jok guru, baik dengan toaq, guru, dengan alim, dengan soleh. Wah ninggal lebih-lebih masih Punang mesare, lemaq Rebo Bontong. Karena mungkin di dalam bulan Safar ni ndeq mauq ie aturin pelinggih, maka bau teklik ataupun teboyaq leq Google no, ape-ape doang kelebihan. Napi aran anjuran-anjuran saq gaweq leq jelo Rebo Bontong. Insyaallah, niki matur, adeqm saq elingang bahwa Rebo Bontong leq bulan anu niki mangkin adalah minimal tiang pelinggih ie teziarah tipaq dengan toaq. Baik dengan toaq saq masih irup, lebih-lebih dengan toaq saq sampun tinggalin dunia. Ya, tentu adalah juaq bertabarruk, yakni dengan tiang pelinggih bersedekah, berinfak, ataupun napi aran amal-amal soleh saq lainne. Dait tiang pelinggih adeq saq nunas juaq keistiqomahan, adeq saq nunas juaq tejaoqang oleq balaq, adeq saq nunas juaq selalu teican sehat wal afiat. Mudah-mudahan tiang pelinggih tepanjangan pelungguh umur siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, teican segale urusan tegampangan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilmu saq pelajari mudah-mudahan jari ilmu saq bermanfaat dan ilmu saq barokah. Teican keturunan saq alimin alimat, sholihin sholihat, bakti taat kepada dengan kedue dengan toaq selamat dunia akhirat, berguna bagi agama, nusa dan bangsa, tegak dengan umur tiang pelungguh dalam keadaan husnul khatimah, jari umat Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah, bi sirril Fatihah wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Kurang lebih tunas maaf. Waffaqanallahu wa iyyakum fima yuhibbuhu wa yardah. Wa huwal muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi.